Tuchun hi kan member chungin khatlei ah CBC ah thlacammi an kalmi an tam pah ti kha a hong lang. Le kan van tlawm deuh nain hiti zoh tikah khan zoh nan dawh tuk, nan dawh tuk mu. Pumpak cio tete kha tliangtlai tete viar in Khrih dawhnak hin nan dawh i atu bantukin mui van in hmuh hna hi a nuam tuk timi kha chim ka duh. Hmailei zongah Pathian Bawipa thangṭhat ah biakinn thiang panh zungzal hna sih ti zong kha sawm kan duh hna. Tu lio dirhmun phun tampi in kan vulei hi a um i chim ding zong tampi a um le sihmanhsehlaw thawngṭha tu hi theih khawh ding tu khan kan i zuam hna lai i tuchun ah thawngṭha chim dingah kai thimmi cu Luka, oh sorry, Johan thawngṭha a ngan pahra caang 15nak hi van rel ka duh. Johan thawngṭha a ngan pahra caang 15nak hi rel ka duh. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah nih Pa ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Cun an ca i ka lu hloh kha ka sian. Cun an ca i ka lu hloh kha ka sian. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Kan vulei hi a bik in atu lio kan vulei cu thawngṭha hi theih awk a tlawm ngaingai. Vulei cung news an chimmi vialte hi theih ahhin vulei cung news hi thawngṭha ngaih ding theih ding nakin a ṭhalomi kong chim lawng te khi a si. News a ngaimi caah minung hi a baat tu in kan ba. Le kha ca khan kan vulei hi tlaihchan awk a tlawm tuk ti ding khin a um ko. Le sihmanhseh Pathian nih a kan dawt caah damnak a kan pek cio caah si thanuam in kan um kho i biakinn thiang zong kan panh kho i cucun amah thangṭhatnak hmun zongah kan i tel khawhnak hi a si. A ngaingai ahcun kan vulei kan ti tikah a bik in kannih nih thawngṭha kan chim tawn ah hin kanmah kan ram dirhmun le kan minung sining kha base in lak in thawngṭha hi kan chim deuh tawn. Le cucaah cun vulei kong kan ti tik zong hmanh ah hin hika ram i kan ṭhutdirnak nakin kan Lairam kong hna kha le kan ram sining hna tu kha khi hram van bunh in thawngṭha hi kan chim i tuchun zong ah hin cu bantuk hoi ṭhiamṭhiam van chim zong ka duh. Kan Kawlram ah harnak atu bantuk ralhrang hna nih ram an buai i harnak tampi a kan pekmi zoh tikah hin Zeitluk in dah kan ram le kan miphun kong a ruatmi hna kan caah kan baat timi he van chim ka duh ta. Le zeicahtiah cun kum li bak kan kal cang i kum nga van tling cang lai hi mu. Kawlram hi ai thleng te rua lai kan ti i thleng hlah. Tlangcung hriamtlai phu zong lungrualnak um hlah. Kanmah miphun fate lak hmanh zong ah lungrualnak um hlah, i dawtnak um hlah. Pakhat le pakhat i dohkalh, pakhat le pakhat kha khi zei kan ti lai, i hnahchuah, i rem lonak in ram a kal i hi tluk i Kawl mipi hna zong an ṭan ve i cu hlan nakin rammi dihlak ṭangrual in ralkap cozah kha kan doh ti lio ah ram kan tei hrimhrim lai ti ruahchannak kha khi a dai lei bantuk khin a hong um i van ruah ahcun minung kan ba kan re thei i a bik in Kawlram dirhmun hna zeitluk in thlan tuar tem zeitluk thlan tuar tem kan Lairam kan Chinram hna kha a hohmanh ṭiṭi phang phang in thinphang thlalau i um viar si. Kawlrawn deuh ah Laimi kan tamnak Kale Valley vialte zong ralkap nih inn vialte in khang dih i khua vialte in khang i ti bantuk Laitlang zong cu cu ṭhiamṭhiam in Thlantlang te hna zong sining vialte cu kan hmuh i Minung hi tluk in kan baat i hi tluk in lungrethei khuaruahhar vansang in kan um lio caan ah hin hika lei khuasa ṭhu dirmi nih ah hika ka ṭha ko i zeihmanh phan awk ka nei lo i ti le rawl tlamtling ka nei ko i inn le lo ṭha tein ka ṭhu dir ko i ti me nih i ruah ah khin cun e zeihmanh khi lungrethei lo zong in um khawh ding khi a si hnga. Sihmanhsehlaw mah miphun hawi bak a simi mah ti ram kan chuah kan kehnak cucun Khrihfa ram bak a simi kan Lairam te hna kan Chin ram te hna ningcang lo bakin Pathian a thei lomi hna nih meithal le put in harnak a kan pek i inn lo zong hngah ngam lo Pathian thangṭhat ngam zong si lo tiang dirhmun kan um cu ruah ah hin lung a fak tuk i a har tuk hringhran. Le cucaah tu chun ah hin zeidah Pathian nih hin Baibal ah a kan chim i a kan cawnpiakmi si ti kha van zoh ka duh i van ruahṭi ka duh. Cucu hika zawn ah ka van chim ta duhmi cu zeithla si tiah cun Pathian nih Israel mi pawl nawlbia pahra a pek hna lai ah khan Exodus a ngan pakul a hme pahnih ah khan hitihin a rak ti. Sal i nan cannak inn chung Izipt ram chungin an chuahtu hna cu Bawipa nan Pathian hi ka si. I am the Lord your God who brought you out of Egypt, the land of slavery. Keimah cu Egypt ram sal nan tatnak chungin an chuahtu hna Pathian ka si ti kha ti. Zeicahdah mah hi van chim hmasat ta ka duh tiah cun ramdang ah khua kan sa i zalong tein kan um i kannih nih Kawlram ngaingai kan um lo tikah tuartemnak kan neih lo ruangah thinlung fah zong theih lo hi bantukin kan ram zong hngalh lo cucun zeitindah Pathian kong ah hin Pathian kong zong ah hin zeiti set in dah Pathian a kan hruai ti hi a tuak lomi kan si sual lai ti kha ka van ruat i hika zawn ah ka van luh ta duhmi cu thla si tiah cun kan Pathian nih hin a kan ti duh dingmi cu keimah cu Kawlram biaknak hremnak a umnak le operation ṭemṭawnnak a ummi lakin an chuahtu hna Pathian ka si ti hi kannih hi ka ram i a phami ramdang i a phami Laimi kan caah cun hitihin kan leh awk a si tiah ka ruah. Zeicahtiah Oh, Mirang holh kan chim lai. I am the Lord your God who brought you out of Myanmar, Burma, out of the land of religious persecution and oppression. Harnak, hremtuarnak, biaknak zalonnak um lo i Khrihfa nan si ko nain kha bantuk biakinn zong khanghpiak dihmi ram, Pathian zalong te biak khawh lomi ram, thawngṭha zong chim khawh lomi ram in an luattertu hna Pathian ka si ti hi tuchun ah chimh a kan duh. Hika ram ah zalong tuk in kan um, chawva suingun tampi kan nei, cucun tangka zong tampi kan nei, hmuhmi tampi kan nei tikah kan Pathian hi kan hngal lo sual lai ti hi tuchun ah hin ka phang. Le cucaah cun kan ram harnak chungin khatluk in kan harnak vialte kha a phil kho ding kan si lo. Hi Bible caang hi ti Israel mi sinah chim sihmanhsehlaw hi ka ram kan um tikah ka ti ṭheo thawngṭha hi kan chim tikah kanmah le kan background cio in kan chim i hika ram i hika American Khrihfabu hna caah cun khoika in a luatmi kha an si lo tiin kan ti la mu. Hika ram te zalong tein kum vui ahcun kum thong hnih le sorry kum zahnih le kum 50 independence an rak hmuhnak si cang lai. Hi chung vialte ah annih cu hika ram te an hngak i kanmah bantuk harnak an tuar lo tiah kan chiah ko hna lai. Sinain minung an si ve i ram a si ve caah a tling hlei lo. Cu bantuk a si ko nain atu lio ah zeidah si ti cu a phunphun in hika ram zongah hnahnawh luritnak cu um ve ko. Le sihmanhsehlaw kannih caah a bik in ruah awk a ummi cu Kawlram ah hin hei um selaw, Lairam hei um selaw, umnak hmun zong ngei ve loin a zaam ve dingmi ralzaam in Mizoram ah a zaam ve dingmi tampi kan va um hnga. Cucun khuate ah a zaam i tirawl zong eidin awk ngei lo, i zaunak hmunhma zong ngei lomi dirhmun kan um hnga. Mu Cucu Thantlang kua hna a kangh viar tikah inn thong hnih hrawng te ko seh ti. A kangh viar tikah minung thong hra hrawng kha Thantlang an chuak i biakinn 22 tiang tiang kha kaang i Pathian biaknak hmun zong um lo hmanh hngah ngam lomi khuaro ah ai chuah. Cu bantuk hmun ah khin kannih zong kha Kawlram in chuak kho lomi rak si usalaw, Pathian nih chuahnak rak kan pe hlah selaw kha bantuk harnak a tong ding kan si caah cu bantuk harnak a tong liomi hna kan miphun kha philh awk an ṭha lo. Mizoram ah a ummi ralzaam tete hna sining zong van zoh tikah an hmanthlak tete hna zong kei ka van zoh ṭhan lengmang tikah ka ngaih a chia ṭheo. Zeicahtiah minung kan si i Pathian minung kan si, Pathian zumtu kan si, amah muisam a kengmi minung hi hi bantuk dirhmun ah Pathian nih hin a kan serchan si lo. Pathian nih hin amah dinnak, amah ṭhatnak, amah dawtnak co i Kanaan ram ah a mi Israel mi hna Izipt ram a hruai hna bantukin kannih ve zong kan umnak te ah zalong te khuasa ṭhu dir ve ding khi kan chungkhat cio zong an si ko nain cu dirhmun ah kan um kho lo. Kan Baibal Cathiang chungin Israel mi pawl khati sal a tangmi pawl hna luatnak an van chuah hnuah Pathian nih a cawnpiakmi hna cu biakam mu Ten Commandment hi si nawlbia pahra hi si nawlbia pahra cawnpiak hna a taktak ahcun kan chim tawn bantukin 613 nawlbia an ngei i hi nawlbia chungah hin nawlbia pahra hi ai tel. Exodus a ngan 20 ah hin ai ṭial dih. Cucu van zoh ta ka duhnak a um. Zeicahtiah cun nawlbia pahra lakah hin pali cu Pathian he Israel mi hna pehtlaihnak kan ti lai mu. Cucu nawlbia si. A dang nawlbia paruk cu community hiti kan ṭhut dirnak kan khuasak tak ah hin minung hawi zeitindah kan i pehtlaihnak a si lai timi kha a kan cawnpiak duhmi a si. Nawlbia pakhatnak ah cun keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti. Nihin ni ah Pathian dang hi kan bia pah ko cang lo maw? Hika ram kan umnak kum 20 hmanh a tling setsai lo. Pathian nih thluachuah vannunak kan pe i Pathian thluachuah petu kha hngal loin kan chaw kan va kan sui kan ngun vulei cung thilri hna he kan Pathian ah an cang pah ko cang lo maw? Siasal zeihmanh nan i ser lai lo, zei bantuk siasal hmanh a si ah a hmai ah nan kun lai lo i nan bia hna lai lo. Nawlbia pahnihnak a van nolh i cucu atu kan kun hnawhmi hi Pathian si ti loin hika ram rumnak Pathian nih a kan hrawmmi ah hin tam tuk hi kan kun cang ti hi a fiang. Zeicahtiah cun Pathian thluachuah ah pei kan i lawmh khawh lo cu kan tuah khawhmi kan ṭuan caah hi tluk in kan ṭan caah chaw le va sui le ngun kan nei timi thinlung pei a lian cuahmah cu. Pathumnak nawlbia pathumnak ah Bawipa nan Pathian min cu ningcang lo hmang hlah u, ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai ti. Pathian min hi capo saihnak men ah a hmangmi kan tam. Pathian ei biataknak Baibal bia hi ṭihzahnak kan neih ti lo ahcun te kha bantuk dirhmun ah a ummi kan si. Pathian min a ningcang lo a hmangmi kan si. Pathian bia ah biataknak nunnak kan neih lo cun kha dirhmun kan pa. Sabbath ni kha philh hlah u, Bawipa caah va hmang u a ti. Zarhte ni Sabbath ni ngaingai kha cu a chim nolh peng lo. Biakam thar tiang in sinain nawlbia paoh cu biakam thar zongah cucun biakam hlun cu nawlbia cauk si le tampi kha nolh lengmang. Sabbath ni kong tu cu a zeiti si hmanh kan nih caah cun zarhpini cu kan i khawmh awk a si. Nawlbia si Pathian nawlbia. Zeicahtiah zarhpini kan nih cu a thawh ṭhan ni kha Sunday kha a hmangmi kan si a ul i zarhpini cu biakinn thiang te ah hin kan phanh awk hrimhrim a si. Biakinn thiang phanh hna kan hngalh lo ahcun Pathian nih nawlbia a kan pekmi Israel mi hna sinin a kan pekmi amah a hngal i amah a zumtu hna sinah a kan pekmi bia cu kan hngalh awk a si. Cucun panganak tu cu minung hawi van i pehtlaihnak kha paruk kan timi chungah a van a thok cang i nan nu le nan upat upat hna u, nan nu le nan pa kha upat hna u, cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan nung lai. Nu le pa upat hi fale paoh nih rian kan nei. Nu le pa upat lo hi Bible nih duh lo. Nu le pa ṭihzah ding kan si. Cucun paruknak ahcun lai nan nawng lai lo, mi nan that lai lo ti kha si. Mu zeitluk in dah hi ka ram te hna zongah mu Pathian a hngal lomi nih cun lainawn zong an ṭih lo. Zeitluk in dah minung thinlung he a ṭhat ti lo hnu ahcun mi nunnak lak Pathian muisam keng in sermi minung lak zong zeihmanh an ṭih lo. Pasarihnak ahcun va cung pa duh siseh, nupi cung nu duh siseh nan tuah lai lo. Kan nunning hi nu le va zong kha Pathian min tein kutsihnak kan rak tuahmi kha zei a rel lomi kan tam tuk cang. Zeitluk in dah ṭih a nun? Zeitluk in dah ṭih a nun? Duh paoh in umnak hmun paoh i aa duh i nupi dang zong a duh i pasal dang zong a duhmi pei an tam tuk hi. A taktak ahcun te you shall not commit adultery a ti mu. Hi bantuk sualnak phun nan tuah lai lo ti kha si ko. Cucun nan fir lai lo a ti. Cucu a hong fiang ngaite. Pakuanak ahcun nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo a ti. Minung hawi cung i thinlung put kan neih ning midang thangṭhat kan har tuk ning kha vialte zoh tikah hin biakamnak nawlbia pahra hi kan zul maw zul lo ti cu kan fiang ko lai. Pahranak ahcun nan innpa inn kha nan mit a thi lai lo, a nupi siseh, a pasal siseh, a salnu siseh, a cawtum siseh, a la siseh, a ngeimi thil paoh si hna seh, nan mit a thi lai lo, a ti. A taktak ahcun kannih nih hin mi thil pei hngarnak kan neih cu, mi mit thitnak pei kan neih cu, mi hnahchuahnak zong pei kan nei rih cu. Kha vialte nun kha kan zoh awk dingmi cu nawlbia chungah khan nawlbia pahra chung ummi si i Judah mi nih an neihmi tu cu nawlbia 603 kha a si. Cu ahcun nawlbia 365 hi na tuah lai lo, na tuah lai lo timi lawng te si. Nawlbia 248 hi na tuah lai, na tuah lai timi lawng te si. Cu vialte nawlbia cu tuchan mi nih kan i buaipimi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlbia le profet hna bia cu tlinter dingah ka ra ti kha fiang tein a chim nain cu nawlbia cu mi nih khan khi zei kan ti lai khamhnak caah Israel mi hna nih Nawlbia kha naupuak bantuk an a puak i an a awih i cuticun nawlbia lawng kha zulh i nawlbia pinah zeidang theih ti lo tiang an hman tikah zeitluk in dah an caah a rak ṭhat ve lo i kannih zumtu hna biakam thar chan ah hin kan ti lai mu kannih ve zong nih nawlbia in tuahsernak in khamh ai timmi kan van tam tikah khamhnak zeitik hmanh ah hmuh khawh ding a si lonak kha Cathiang lila nih a rak kan chimh. Paul nih cun Rom ngan 2:12 ah hin Judah mi cu an nawlbia in biaceih an si lai ti. Judah nawlbia 613 in van i chia in cucun na tuah maw? Tuah lo in nu maw ti bia van ceih ding ahcun ahohmanh nawlbia nawlbia nih a khamh khawhmi hna ahohmanh an um lo. Kanmah zong a kan khamh lai lo, khamh khawh si lo. Cu ahcun Jeim nih cun a ngan pahnih a hme pahra nawlbia chung bia pakhat a buarmi cu nawlbia a dihlak in a buar si ko a ti. Nawlbia cu zul vek vek ahcun 613 bak kha zulh ding a si i cu zul khawh lo pakhat buar ahcun a dihlak buar, a dihlak zulh lo kha a si tinak si cu. Cu tluk cun nawlbia zulh a har i cucaah cun cu nawlbia in ka nung khamhnak ka hmu lai tiah ruahchannak cu ngeih khawh ding a si lo i cucaah cun nawlbia cu khamhnak a si lo, kan thihnak a si ti kha Paul nih a chim cengmi kha si. Le cucaah tuchun ah hin kan dihlak te nih kan van ruah awkah ka duhmi cu hi vialte nawlbia kan timi kha zeitin in dah kan caah hin a tlin venak a si ti kha langhter u langhter kho selaw ti ka van duh ngai. Cucu Paul nih cun fiang tein a chimmi cu a hrin ṭhan hnu ah khan ti a hrin ṭhan hnu ah khan Galatia ngan pahnih caang kulnak ah hin zeitindah a rak ti tiah cun kei cu Khrih he a vailamtahnak khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nun mi nunning hi a ka dawi ka caah nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Kan nunnak hi zumtu kan si cang i zeicahdah zumtu kan si tiah cun kannih cu Jesuh Khrih he a vailamtahnak ah thah ṭimi kan si cang. Nawlbia kha cu kan caah a thimi a si. Kan caah thihnak a si. Nawlbia tuahnak ah hohmanh kha khamnak kan hmu kho lo. Hihi cu biatak a si. Le nawlbia tu cu etik kan ti lai. Kan nuncan zia kha a ṭha maw ṭha lo tiah kan chimtu si. Kha vialte kha hlawt awk a ṭhat ve lomi cu khamnak caah ti si loin ka nuncan ka ziaza hi Baibal he kai mil maw ti ahcun nawlbia kha tahchunhnak ding si ve. Paul nih a cheukhat zawn te ah nawlbia dihlak a zul khomi cu khamnak an hmu la ti ve. Sinain zul khawh a si lo ca khan nawlbia cu kan thihnak a si ti. Le cucaah cun kan zul khawh lomi hiti tuahnak in kan tuah khawh lomi cu Jesuh Khrih vailam cung a thihnak a kan khamhnak in kannih kha khamh kan si. Cucun kannih kha kha bantukin Jesuh Khrih he vailamtahnak ah a thimi, vailamtah ṭimi ka si timi nunnak taktak kan neih tikah zeitluk in dah kan caah khan khi thlennak a um timi kha a hung fiang. A taktak lo ahcun Paul nih hiti bantuk nun vailamtah ah thahṭi ka si. Kei cu Jesuh Khrih vailamtahnak ah thah ka si cang. Atu i ka nunning cu keimah ka si ti lo, ka chungah nungmi Jesuh Khrih a si cang. Pathian thil ti khawhnak ka ta a si cang ti kha Paul nih fiang tein ai hngalh ve hnu ah khin Amah nih cun hi ti bantuk kan nih ve zong kha thazaang a kan pekmi si. Mirang holh in kan chim ahcun I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Pathian Fapa, Pathian nih kan ca i a pekmi kan zumhnak thawng tu hin khamnak a hmumi kan si. Nawlbia kong kha cu kan nunpi i kan tlinh ve dingmi tu si. Le kha ca khan tulio thawngṭha chimtu tampi zong nih minthang pawl hna zong nih nawlbia kong an chim tikah khan zeitluk in minthang an si zongah Baibal kong ah khan khi An chimmi paoh zakhat in zakhat in kei cu ka pom ve lonak a um. Kan theology ai khah lonak um ve. Zeicahtiah cun tahchunhnak an la selaw cheuhra cheukhat peknak kong hna khi an chim tikah Billy Graham si zongah Dr. Zong Ki Chu si zongah te an chim tikah cheuhra cheukhat pek cu herh lo ti kha fiang ngai an chim. An phungchimnak cheukhat ahcun cheuhra cheukhat na pek cu Zong Ki Chu nih khan thluachuah na hmuh la ti kha a ti ve nak um hoi. Te le kha ti khan um le ka chim duh deuhmi cu velngeihnak chan kan um lio ah hin Pathian velngeihnak thawng khammi kan si lio ah hin cheuhra cheukhat lawng pek ding kan rak si lo tu khi si. An chimmi hi ka ngai tikah a bia bakin cheuhra cheukhat cu zeihmanh si lo biakam hlun si nawlbia si kan tuah awk a si ti lo ti chimmi khi commentary hrilhfiah tam deuh van pe hna selaw cheuhra cheukhat lawng si loin cheuhra cheuhnih cheuthum pek ding kan si ti khi an chuahpi lai ka zumh. Zeicahtiah velngeihnak in Paul nih nanmah le nan a khiah ning in nan pek lai timi cu Jesuh Khrih nih hin kan ca dihlak in ai pe i cu dihlak in ai pemi Jesuh Khrih kong ṭha te a theimi nih cun cheuhra cheukhat lawng kha an pe kho lai lo ti kha an ruahmi si. Paul zong nih ruahmi si ko. Nanmah nih nan thinlung nan khiah ning te nan pek lai ti mi zong khi zeitindah thinlung kan khiah te cun tuchun ah zeitluk in dah Pathian bia nih Pathian Jesuh Khrih nih ka nunnak ah ṭhawnnak a pek i zeitindah bia kai khiah la timi zawn ah khan mahi ka zawn ah hin velngeihnak Pathian nih kan cung i fapa pakhat ngeihchun te pek tiang in kan cung i a ṭhatnak a vel a langhmi kha a si. Ruat selaw Saul Paul cu Saul ti kha rak si. Khrihfami a hua biktu, Khrihfami hrem awkah a hrem lengmangmi mu Stephen te hna thattu ah kha ai tel ve. Anih cu a dir, lung an cheh lio a dir, an thil a put piak hna. Khakha cu ai tel ve, a that ve, ai cang ko. Khatluk mi pa simi kha Jesuh Khrih nih auh lio ah khan zeitindah a rak si? Damascus hauka i ceu nih a chunh i a tluk lio ah Jesuh Khrih nih fiang tein a rak timi cu Saul, Saul zeicahdah fahnak na ka pek a rak ti. Zeicahdah fahnak na ka pek a ti. Khrihfami hna Jesuh Khrih a zumtu hna hremnak pek cu Jesuh Khrih nih a rak tuar. A taktak lo cun ti midang kong hna ningcang lo piin kan chim ah khin a tuartu cu Khrih a rak si ti cu a fiang. Zeicahtiah Paul hrinṭhannak kong a pei a fian hi. Paul nih Khrihfami a hrem hna tikah Khrih nih a rak tuar, amah hrem ah cang. Zeicahtiah nang le kei cu Khrihfa kan si, Jesuh Khrih mi sa kan si. Cucaah cun mi nih thangṭhat kan hlawh ahcun Khrih ai lawm, Pathian ai lawm, kan Pathian ai lawm. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih nih cun a van lehmi cu keimah cu Jesuh Paul nih ahodah na si tiah van ti tikah khan keimah cu na hremmi Jesuh ka si, fahnak na pekmi Jesuh ka si a ti. I am Jesus whom you are persecuting. Keimah cu na hremmi Jesuh ka si ee ti kha fiang tein a chim. Cuti a chim tikah cun zeidah Paul nih a van theih? A fiang tuk e aw. Ka hremmi Jesuh hi Pathian Fapa si ti kha fiang tein a hngalh cang. Cu a hngalh tikah cun si lungthlennak, hrinṭhannak a hmuh hnu ahcun Korin kuat khat a ngan pakhat caang 18nak i hi Baibal caang cu ka uar cemmi si a chim zong voi tam tuk ka chim i kan hnu zong kha voi tampi ka chim cang i vailamtahnak i Khrih a thihnak kong cu a tlau lio lengmang mi ca cun pakpalawng bia si ko. Sihmanhsehlaw kannih kham lio lengmang mi hna kan caah cun Pathian hmual a si. A ti. Vailamtahnak hmual hi dahawh zapi nih hin kan co khawh lo cu, kan hngal lo cu. Hi hmual hi dawh Pathian hmual hi dawhawh hrinṭhannak zumnak ka nei ko kan ti nain vailamtahnak hmual hi kan caah zeitluk in dah hmual a ngei ti hi kan temmi ah khan a tlawm tuk. Cucun Paul nih Rom mi hna sinah ca kuat tikah Rom ngan pakhat 16 Thawngṭha bia hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. A ti. Thawngṭha bia hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. A ti. Ruat hmanh a si te, thawngṭha hi kan zahpi maw? Khrih khamhnak thawngṭha hi kan zahpi maw? Asiloah zei rel loin kan um sual maw? Thinlung taktak i duhnak kan nei lo ahcun zahpi pei si cu. Kan zahpi lomi thil kan uar tukmi kan a phorhlawt chihmi cu a chim pei voi tam tuk kan chim cu. Voi tam tuk pei zoh kan duh cu. Asiloah kan i nunpi hme cu, kan tuah hme cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngṭha vailam cung a thihnak Jesuh Khrih kan caah thi timi kong he kanmah nih hin Pathian hmual si ding le cu vailam cungah thihnak thawngṭha hi kan caah hin zahpi lo ding thawngṭha sinak hi kan nunnak taktak nih hin zeitluk in dah a tuar a tuar ve maw ti hi tuchun ah hin ruat bak usalaw ti ka duh. Lamkaltu hna nih cun Jesuh Khrih vailam cung a thihnak kong cu fiang tein an hmuh i annih cu vailam cung i a thih hnu ah a thawhṭhannak zong a temmi an si. Khrih kong cu fiang tuk in an hngalh. Lamkaltu 12 lakah hin te Johan Biathlam a ṭialtu lawnglawng kha tar thi in a thi, upa thi in a thi. Anih kha cu biathlam kha mu Pathian nih special e chim ding le khati vancung ram kong te hna hngalh khawhnak ding tiang a pek duhmi si caah khan a tar tiang kha nung. Sihmanhsehlaw zultu dang vialte cu Jesuh Khrih thawngṭha ruangah dawhawh an thi cu. Thomas kan timi the doubting apostle an timi lung a hrin i Jesuh Khrih a tho ṭhan timi ka zum lai lo, a kut theng thir an khetnak ka tong lo i a hnak fei in chutnak ka tong lo ahcun ka zum lai lo a timi pa, mi a zum kho lomi Thomas hna kha Jesuh Khrih vailam cung i an thah i khati vailam cung i a tuartemnak vialte a hmuh hnu ahcun thawngṭha chim ah pei Persia ram te hna an kal. Persia ram khawh in India ram ah kal i Malabar Coast, India rili kam lei ah khin thawngṭha chim le cu thawngṭha ruangah cun India ram i zei kan ti lai, Sing Thomas rak timi Thomas Church timi tiang zong khi a chuahnak si le Kerala district pu minak pawl atu kanmah CBC USA zong nih hin missionary an thlahmi chung ai tel in ka ruah. Cu bantuk tiang zong ah cun ti anmah kha Khrihfa an si. Cu hna cu an i ti ve ning ah cun hlan lio Khrihfa Sing Thomas, Jesuh Khrih zultu Thomas sinin khate khan thawngṭha hmu i lungai thlengmi an si. Le Thomas tu cu zum lotu hna nih khuachia biami hna nih khan si mei in an khangh i cucun mei in an duah i cuticun a rak thi ve. Peter zong kha Nehru nih thawngṭha chim ruangah khan thihnak a rak pekmi si, a thahmi si. Paul zong cu ti ṭhiamṭhiam si, Rom i thong a tlak lio ah mu amah zong kha khati khan Khrihfa mi hna thawngṭha chim in khati khan nunnak ca ai pe siangmi si. Amah zong kha Peter a thi hrawng te ah khan amah zong kha Nehru nih khan thihnak a rak pekpi. Cuticun zultu pathum hi ka lawng ka van chim a dang vialte an dihlak 11 Jesuh Khrih caah nunnak an rak pek. Tuchun ah hin thawngṭha thei taktak mi nih nunnak pek i thawngṭha chim an rak ngamh tuk ṭung ning. Kannih khoika zawn dah Jesuh Khrih caah hin kan a pek? Khoika zawn te hin thla dang le kei nih thi ngam in Jesuh Khrih caah a thawngṭha caah kan i peknak a si ti cu ruah cu ngaingai te ka ruah. Hla kan sak tawnmi 207 kha tlawmpal van langhter ka duhmi cu a donghnak caah khan mu nang ca keimah ka thi ka thi nang ca ka hlet nangmah kha kan tlanh i nun ṭhannak kha kan pek nangmah ca ka lu ka hloh kei ca zeidah na hlo a cang linak ah vancung ka umnak in khamnak dawtnak kan put tlanhnak a man loin kan dawt sual thlahnak he nangmah ca laksawng kha ka put laksawng ṭha ka put kei ca zeidah na pu ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tu i thawngṭha kan relmi tuukhal ṭha cu keimah hi ka si pa nih a ka hngalh i keimah zong nih pa cu ka hngalh ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve cun an ca i luhlo kha ka sian tiah Jesuh Khrih na rak chimmi bia kha nunnak ah thazaang ah van hmang in ṭhawnnak ah van hmang in vei nih Francis Ridley Harvelka timi nih hin 1859 a rak ṭial. Nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka thlet, nangmah kha kan tlaih i nun ṭhannak kha kan pek, nangmah ca ka lu ka hloh, kei ca zeidah na hloh? Pathian bia cu, Jesuh Khrih bia cu, kei cu tuukhal ṭha ka si. Tuukhal ṭha nih cu a tuu hna ca luhlo a sian timi kha Francis nih cun Jesuh Khrih nih bia a ka hal i nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka thle tiin amah le amah kha bia ai hal i ai nunpi. Cuticun hi hla phuah i ṭial i vulei cungah minthang taktak mi hla a si. Tuchun ah hin ti nang le kei nih teh zeitindah kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca i vailam cungah tuarmi Jesuh Khrih vailam ca tahnak cung i a thihnak thawngṭha hi zeitindah kan tem ve cio? Cu thawngṭha hi a thei in a ngaih sawh pin maw kan ngaih zungzal lai? Hi a dawtnak a vel hi kan ca nunnak dihlak a pek tikah nang le kei zong nih cun zeital a caah kan pe kho ve lai lo maw? Zeital sianmi kan nei ve lai lo maw? Hiti um menmen sawh ding khi minung kan sining ah zumtu kan sining ah a si hnga maw? Paul nih thawngṭha cu ka zahpi lai lo a ti. Zeicahtiah Pathian khamhnak hmual a si a ti. Pathian khamhnak hmual a simi thawngṭha hmual nei lakin kan ngaih i zei bantuk dirhmun kan phanh zongah thi herh le ka thi lai ti ngam hi a hau kan hau. A taktak lo ahcun te Pathian rianṭuantu dingah kawh kan si ah hin kawhnak cu i dang kaw Bawipa caah a herh ahcun tiin dawkaw Bawipa caah kan i pek cu Pathian rian ṭuan kan i thim cu vawleicung chawva suingun ṭha deuh in hitin kan nung deuh lai ti kan ruah ve ko mi ah Bawipa caah nun he ṭha lai tiah kan rak i thim. Kan santlaih lo caah kan nung kho lo tu si. Zohchunh awk tlak zong in Bawipa caah kan nung kho lo, kei hna he san ka tlai lo. Sihmanhsehlaw thimnak lio caan ahcun vulei nakin Khrih kan rak i thim deuh caah a rian kan rak ṭuan. Nihin ni ah aho paoh nih zumtu kan sinak cu amah kan rak thim ruangah a si. Cucu a thar in zumtu kan si, Khrih ai thimmi kan si caah zeitindah a caah harnak ka tuar lai i zeitindah a caah ka nun khawh lai ti tu kha kan i nunpimi, thawngṭha si ko seh ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.